Inom na naman ta sang bulong ni Lexi. Iyang vitamin C. Charot lang. Sit down na ya. Sit down. Na, very good. Wala pang baka kay mama ka up. Ay. Tapos mama kambal up. Okay, up. Up. Very good. Ah. Ingay lang. O, isa pa. Hindi ma, dali lang. Gaano ko ma. Oh, up pa, up. Up na. Up. Sige na. Lexi. Ay, hindi na siya mag-up. Gusto na lang. Oh. Very good. Amo naman na. Tapos may isa pagig kami ka ambot lang kung i-imnon niya pagid. Mula na anay.